Nyob zoo nawb, hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo zoo li ces kuv yuav coj nej thiab kuv mus saib peb lub qub zos nawb. Ntawm no yog kuv yuav thaij ib qho ntawm no rau peb tau saib nawb, yog ntawm no yog ib qho chaw uas zoo nkauj kawg nyob rau peb txoj kev uas mus pem peb lub zos nawb. Es kuv thaij rau nej saib seb nws ho zoo li cas thiab nawb. Nyob li nej pom ntawm no ne, ces yog ib qho chaw uas lub pas dej tauv nawb yom. Ntawm no ces nrag u no ces yog qhov chaw uas nws tauv vim nyob nrag Nyab Laj nawb yom, nrag kuj muaj Hmoob ne ces peb tuaj nrag tuaj nawb. Ntawm no yog ib lub pas dej tauv ua thwm diam nawb yom, ces nws kuj zoo nkauj kawg thiab nawb. Ntawm no yog ib qho chaw uas mus txoj kev mus rau pem peb ces ntawm no Hmoob cog ntau ntau cov haum ntoo haum na yom, cov ntoo ib yam Nyab Laj hu ua kuev no na. Ces ntawm no ces dag suav ntawm no ces tshooj kuev tau sab tid thiab sab tim no los kuj yeej tshooj kuev li na. Ho lub pas thwm diam ces mus dhau rau rov pem txoj kev ncauj ke no na. Nej sawv rov qab mus seb muaj dab tsi na, kuv yuav coj nej mus kuaj kuv lub zos seb zoo li cas na. Ntawm qhov kuv tab tom uas kuv yuav npaj ncig no ces nyob ntawm peb lub zos thiab Hmoob txhua qhov ces ntawm no ces peb muab hu ua koom cawg no na yom, ces peb ntawm no los xij ntshab na, mus tsheb ces mus su ib xwb na, ntawm no rau pem mas ntshab kawg li os, tuaj tsheb mas los xij nguy hiểm na. Ntawm no yog ib qhov nqaim nqaim thiab saib hov rau nram hav ua mas yeej rhiab muag kawg li na. Dhau qhov no mus rau pem ces saib rau tim peb lub zos lawm na. Ntawm no ces yeej ncig toj kawg thiab ntshab kawg. Yog thaum Nyab Laj tua ces lawv yeej tsis tua qeg rau hauv ces yeej ntshab ntshab ces peb muab hu ua koom cawg thiab no na. Qhov nto nto plaws no ces pom rau tim peb lub zos ces kuv yuav thaij rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom na. Peb lub tsev no ces peb kuj nyob deb deb toj siab li no li no es nej txhua leej txhua tus nej kuaj no li tau pom thiab tau paub na. Yog tias ntawm no yog ib qhov chaw uas nyob deb Suav thiab ua kev tuaj txog zoo li no xwb. Lub sij no tau ab los tub txhawv txhawv txhua li lawm ne. Lub sij zoo li no ces tau ab los kuj txhawv ho txhua tsav txhua yam nplooj xyoob nplooj ntoo los kuj hlav tas tub zeeg tas li lawm, kuj yuav tsug lub tsiab peb caug lawm na. Cov no yog kuv yuav coj nej mus saib kuv lub zos ze ze rau tid thiab nej thiaj tau pom na. Thov txim ntau na, tib tag kuv mam coj nej mus saib kuv lub zos na yom. Ntawm no ces kuv yuav coj nej mus saib qhov uas peb hais tias koom cawg no nws zaub li cas thiab nws ntshab li cas na yom. Ces kuv yuav coj peb mus saib seb nws ntshab li cas na. Ntawm no yog ib qhov chaw uas nws ntshab thiab tau ntshai kawg. Ntawm no kuv yuav hla no mus thaij rau nej saib na. Ib qhov chaw uas ntawm no mas yog leej twg tsis paub es qaug qaug cawv tuaj nyob ntawm no mas yeej nguy hiểm kawg li ne. Ib qhov chaw uas ntawm no mas pom tuaj nram lub pas thwm diam no. Ces nej saib kuv nyob mus nram qab no kuv thaij rau nej saib na. Qhov chaw no mas kuv mus los kuv yeej ntshai kawg li, kuv thaij, kuv dai dai kuv mus kuv thaij rau nej saib xwb os. Qhov chaw no mas ntshab kawg, ntawm no mas poob mas tsis hais tsiaj li lawm na. Qhov no yog ib qhov chaw uas ntshab kawg, kuv yuav thaij qhov no na. Ntshab kawg li na, lub pas nyob nram hauv na. No ces lawv muab hu ua koom cawg no ces yog qhov no yog siab hlo thiab ntshab heev, ntshai txaus ntshai kawg li. Hnub kuv mas kuv thaij ces kuv muab kuv lub laij coj los thaij nram ntej no rau nej saib xwb os. Ces zoo li no es kuv ntshai ntshai ces tsis saib lawm na, kuv yuav coj nej mus saib kuv lub zog na. Zoo li no xwb, nej raws kuv qab mus saib kuv lub zog seb ho zoo li cas na. Nqa hov leej, ci nqa no, ci nqa no. rau tshav ntuj tes no mas tsis pom kev thiab. Peb lub zos na, peb lub qub zos na. Tom ntej no tseem muaj ib lub zos thiab na. Yog puab ua teb tag, muab ua teb nplej zoo hab los hov. Ib mus nrag. Kuv tso video uas luag saib kuv lub zos ces los tso tseg li no xwb. Thov foom ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tsoom saib sawv daws muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kuj tau na yom thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau tsoom saib nej txhua leej txhua tus thiab thov nej pab txhawb nqa thiab pab nam like đăng ký rau kuv thiab nias tsuaj rau kuv, txhawb kuv kom kuv ua tau zoo thiab muaj dab tsi los nej kuv ua tsis tau zoo los nej comment tuaj rau kuv, kuv ua dua lwm yam thiaj hais dua thiab zoo saib dua. Los yog kuv ua tsis los zoo los kuv thov nej tso kev qhia thiab nej tso kev chỉ bảo rau kuv, kuv ua tsaug ntau ntau ces tsoom saib thiab txhua leej txhua tus na. Tab tom no ces yog kuv nyiam nyiam qhuav pib ua xwb ces muaj dab tsi los nej kuj qhia rau kuv thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam txiv txhua leej txhua tus na.